Tere kõigile Eesti inimestele Londonis! Tänaseks tunni teemaks on Eesti Vabariigi sünnipäev. Ja mina tegin Eesti Vabariigi sünnipäevaks ühe iluse sünnipäevakaardi. Ja selle kaardi peale ma tegin ühed, mis arvata, mis lilled need on? Mis on Eesti rahvuslill? Õige, see on rukkilill. Need rukkilille, kuna rukkilille võib ka olla erinevaid värve, ma olen isegi roosasi näinud, võib teha erinevad värvi sinised, sellised on vist umbes sellised traditsioonilisemad, aga ma tegin ka valged ja helesinised. Ja täna ma õpetan, kuidas neid teha. See töö on natukene raskem kui tavaliselt, nii et võib-olla teil on vaja kellegi abi, kas ema, isa, suurem õevenna abi või keegi veel, kes teil on kodus. Näete, mul on näete isegi Eesti lipp seal taga, kes näeb? Eesti lipp. Palju õnne sünnipäevaks, Eesti Vabariik. Nii, siis kõige tähtsam, mis on vaja lille šabloonid. Ja need lille šabloonid on sellised. Neid pead niimoodi tegema, et nad on pooleks lõigatud, pooleks murtud ja siis lõikad nad välja ja sellest tulevad su lille. Need on šabloonid, see tähendab selle järgi, me teeme need lilled valmis. Ma saatsin pildi nendest šabloonidest, nii et seda pead käe järgi joonistama või kopeerid selle pildi pealt, mis ma teile saatsin. Väiksem šabloon on pikkus on 2 cm ja suurem šabloon on 2,5 cm. Nii et kui sa tõmbad need lahti, siis selle õie lehtede vahe on 4 cm. Ja teise suurem õielähe vahe on 5 cm. No nii, alustame. Võtame kõigepealt oma šablooni. Ma näitan teile kiiresti, kuidas seda šablooni ka teha. Valge paper, siit ma juba lõikasin natukene välja. Täna on siis vaja valge paper, käärid. Ma kiiresti lõikan siit ühe tükikese välja valgest paperist. Siis erinevat värvilist paperit, mis teil on, erinevat värvi sinist, tumesinine, helesinine ja musta ka. Kui teil ei ole värvilist paperit, siis sobib valge paper ka, lihtsalt värvikese mõlemalt poolt siniseks. Ja must, sest nende õielehe keskel me kasutame musta paperit. Ja kui musta paperit ei ole, siis ka samamoodi värvige mustaks. Võite värvida viltpliotsitega, kui teil on vedelaid värve, värvige nendega, mis teil kodus on. No nii, siis on veel vaja käärid, harilik pliats. Siis ma lähen siin üks pintsel, aga vaatan, kas meil on seda täna vaja või ei ole. Kindlasti on vaja joonlauda. Liimi, mina panin enda liimi sellisesse putsikusse. Ja siis ma otsin sellise väikese pulgakese, millega ma saan võtta liimi, nii et mul ei tule päris liiga palju liimi korraga. Kui natukene on vaja, et lille keskelt õielehed kokku liimida, siis on hea, kui on midagi väiksematel võtta. Tundub, et ongi kõik ka ja siis lõpuks värvimiseks, vaadake, ma tegin siit keskelt õielehed, värvisin sellid natuke valgeks, et oleks selline loomulikum ilme. Selle jaoks mina kasutasin, et tavalist värvi saab ja pintsliga. See on selline värvipulk, mis on ka päris hea. Kui ma selle saan lahti, selline värvipulk ja siis siit ma pealt võtsin pintsliga. See saab ka valget värvi. Või siis mul on selline, mis ütleb ingliskeeles chalk marker, eesti keeles siis kriidi markeräkki. See teeb ka selliseid valget värvi ja sellega saab liiga niimoodi värvida. No nii, alustame. Šabloonid. Nii, võtad ühe paperi, valge paperi, murad selle pooleks ja siia peale joonistad. Mõõdad ära 2 cm kõige pealt. Alle poole, siis te näete, mis on sinna oma peal teeme. Nii. Sellest kohast, kus on pooleks murtud, sellest mõõdad
kaks sentimeetrit ja teine 2,5 sentimeetrit. Siis üks joon on natukene pikem, teine joon natukene lühem. Nii. Et kaks sellist joont. Ja siia peale nüüd joonistad, mis arvad, millised need õielehed tähevad välja. Väiksemale ma teen rohkem selliseid sakke. Ma teen 4 sakki. 1 ja 2 ja 3 ja 4. Ja suuremale ma teen 3. 1 ja 2 ja 3. Lihtsalt käe järgi joonista, ei pea olema väga ilus, see on lihtsalt šablooni jaoks. Nii sellised. Nüüd lõikad need välja ja lihtsalt ole kindel, et sa lõikad sealt poolt välja, et sa lõikas seda osa siit kassi katki, kus sa murtsid. No nii, et alustad siis siit lõikamist niimoodi üles. Nii, ma lõikan kiiresti selle välja, siis te näete, mis ma sellega mõtlen. Kõigepealt lõikate ühelt ja teiselt poolt. Sellise osa välja, et näete, et kui lahti läheb, siis on nii. Nii. Ja nüüd lõikad siia need õielehe väiksed sakikesed sisse. Ja see ongi nüüd natukene raske teha, nii et võite paluda abi, kui on natukene raske. Aga lõpptulemus on minu mõelest väga kena. Ja te võite igasuguseid lilli, te võite igasugust värvi neid lilli teha. See ei peagi olema kui ainult siis Eesti rukkilill, see võib olla. Kui te lähete sünnipäevale kellegile, võib-olla tahate ise teha kaardi ja teete sellist värvi, mis teie sõbra lemmik värv on, kellel sünnipäeval lähete. Siis te näete, siit kõrvalt näete välja, et see on ise tehtud kaart. Siis võite öelda ka, et ma ise tegin selle kaardi. No nii, siis üks šabloon on tehtud ja teine samamoodi. Nüüd lõpptulemus on 2 sellist. Üks on suurem, teine on väiksem. Nüüd, mina teen enda järgmised õielehed sellisest heledamast sinisest. Siis ma mõõdan siit ära. Kaks sentimeetrit ja 2,5 sentimeetrit. Võin isegi lõigata üks osa siit välja. Ma saan teile paremini näidata. Nii. Selle 2,5 sentimeetri osa peale olete jälle kindel, et see voltkoht on õiges kohas. Panete siia peale ja joonistate šablooni järgi selle õielehe kuju. Õielehe kuju joonistate siia 1, 2, 3. Ja samamoodi lõikate välja kõigepealt selle põhikuju. Ääred kõigepealt. Kui teie jaoks on liiga kiire, siis pange video pausi. Jõuate järele, pange jälle video tööle. Sakid sisse. Nüüd ongi üks õielehtel olemas. Siis on teil vaja kokku 2 suuremat ja 2 väiksemat. 2 suuremat ja 2 väiksemat. Nii, ma vaja üks suurem veel siit kiiresti teha. Nii, ja kui on valmis? Kas või üks mõte on veel, te võite teha erinevat värvi. Näiteks panna heledad ja tumedad kokku. Mis siis välja tuleb? Ma ei saa seda praegu kahjuks teha, sest mul on see tume sinine on selline kõvem paber, nagu papist ja hele sinine on selline pehmem, nii et ma ei tea, kuidas nad kokku sobivad. Aga pärast ma proovin selle ära, see võib ka tulla huvitav. No nii, kui teil on nüüd võetud valmis seda 2 suuremat ja 2 väiksemat õielehe osa, siis kontrollige, et teil on 2 suuremat, 2 väiksemat. Ja siis alustame liinimisega. Ma teen teise ka kiiresti valmis. Ma proovin teha kiiresti see kord. Teie võite teha aeglaselt ja ettevaatlikult. Mina teen kiiresti, et me saame teile näidata, mis sellest kõik välja tuleb.
peaks olema nüüd olemas mul üks ja kaks, siis mul on mõlemast kaks. Siis võtke valmis juba liin. Ja kui te hakkate liinima, siis tehke seda kas ajalehepaperi peal või mina võtan lihtsalt ühe valge paperi ja valge paperi peal. Et mitte ei tee seda laua peal, sest liin võib teie lille sinna laua peale muidu liimida. No nii, alustame suurematest õielehtedest. Võtad suurema õielehe, võid lahti ja paned oma paperile. Pean natukene siit otsad tegema. Teravaks ei ole väga terav, mulle meeldib päris teravad otsad. Nii nagu on päris rukki liil, on sellised teravad teravad otsad. No nii, kaks tükki ja paneme üksteise peale risti. Väike liimipotsik, kus me väike pulgate. Ja natukene siia otsa peale liimi. Ja panen keskele liimi teise osa peale, täpselt risti. Nii, väike totsik jälle liimi. Siis siia peale nüüd paneme kaks väiksemat õielehe osa. Võtime lahti. Ja proovid jälle panna risti. Kus õielehti praegu pole, sinna poole. Üks. Ja teine ka natuke veel liimi. Täpselt keskele. Nii. Ja nüüd. Nüüd sõltub sellest, milline liim teil oli. Minul on selline väga vedel liin ja see võtab päris kaua aega, et see kuivab. Et see võib olema kannatlik, kui ei ole kuivanud, siis äraste veel puuduta, sest ta on väga selline habras ja võib minna liimist lahti. Nii, mina pean olema kannatlik ja ootama, kuni liim kuivab. Kui teie liim töötab kiiremini, siis saate kiiremini lahti. Aga samal ajal, kui ma ootan, siis ma teeme lille südamiku. Lille südamiku jaoks on vaja musta paperit ja lõikad mustast paperist 5-sentimeetrise riba, 5 sentimeetrit. Küsid abi, kui sa ei oska joonlauda kasutada. Alustad, kus on 0 ja loed 1, 2, 3, 4, 5 ja teed väikese sälgukese oma hariliku pliiatsiga. Et alustad äärest, paned 0 kõige äärde. Nii. 0 on siin ääres ja siit loed. 1, 2, 3, 4, 5, teed siia selgu, siis sa tead, et siia maani sina lõikadki selle väikse riba. Nii, ma lõikan selle riba siit välja, see on selline peenike riba, poole sentimeetri laiune. See ei pea täpselt olema, aga nüüd on väike raskem osa on see, et sellele ribale peab lõikama sisse selgud, sest sellest me teeme südamiku ja me tahame selle südamiku osad niimoodi laiali vajutada, et see näeb välja nagu päris lille südamik. Nüüd pead olema ettevaatlik, et sa lõika seda puruks. Südamik, nüüd selgud on küll sees, aga päris puruks ei lõika. Nii, ja nüüd pöörad selle südamiku rulli. Rulli. Ja hoiad seda kahe sõrme vahel. Ja nüüd proovi need õie südamiku osad siit niimoodi välja poole lükata. Kui sul on vaja abi, siis võtta näiteks oma pliiats. Siis saad ükshaaval neid lükata välja või käega niimoodi välja poole lükata. Siis näeb nagu päris välja niimoodi. Umbes nii. Nii, ja selle liimid enda lille õie keskele. Sest see on sama moodi on vaja aega, et oodata, kui see kuivab ära. Kui teie lille selle keskosa jääb natuke lahti, siis panete siia õige natukene liimi, et see ka liimib kinni. Siis oma lille õige keskele. Natuke nüüd võite rohkem panna liimi, aga ühte kohta ainult, et see südamekene jääb sinna kindlasti. Siis võid isegi vajutada natukene, siis läheb see lille südamik lahti rohkem. Nüüd tuli välja selline. Ja nüüd pean lihtsalt ootama, kui tema kuivab. Nii, see nii kui see kuivab, siis ma näitan teile, ma tegin hommikul ühe lille. Nüüd on tume sinisest. Ja see on nüüd täiesti ära kuivanud. Ma panin kaks sellist suuremat õieletesi ja kaks väiksemat. Liimisin ka südame ja ongi liimitud.
Nüüd, kui sa tahad teha valgega, siia ta näeb rohkem päris välja, siis lihtsalt võtad oma valge, mis valget värvi sa kasutad ja värvid keskelt ära. Sest nüüd on hea värvida. Kõigepealt ma teen siia südamikule väiksed sellised valged täpid peale. Nii, kas värv tuleb välja? Ja võib-olla natuke rohkem seda lükkama südamiku alla poole. Väiksed täpikesed keskele ja siis siit äärest ka natukene värvise keskele ka. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Igale poole 3. Nii. Väiksed sellised märkid. Ja nüüd on kõige huvitavam osa, kui see lill, ta on praegu lame. Ja kui te tahate teha nii, et ta oleks nagu päris kolmedimensiooniline, siis sa hakkad neid õielehti siit niimoodi painutama kaardu. Sa võid seda teha pliiatsi juba, nüüd paned pliiatsi ja proovid murda selle pliiats ümber. Ma võtan enda pintsli, sest see on natukene peenem. Nüüd pliiatsi ümber saab murda. Nii, ja murran need kõik järjest ära. Kõigepealt need väiksemad õielehed. Need on suured veel murdmata praegu. Murrad järjest neid üles. Üles, üles, üles. Ja proovid olla väga ettevaatlik. Nii, väiksed õielehed on murtud sisse poole. Ma näitan niipidi. Siis on äkki paremini näha. No nii, ja nüüd suuremad õielehed samuti. Ma kasutan vist jälle oma pintsid. Pööran need niimoodi kaardu siia. Kaardu, kaardu. Ma pälin ka päris ja siis võid oma sõrmega lihtsalt lükata neid kokku poole nii palju, kui sa soovid. No näed. Rukkilill valmis. No nii, eelmised rukkililled ma panin siia kaardi peale. Veel üks võimalus on, kui sa paned nad, kui sa tahad neist tehagi, nagu, et nad oleksid nagu pärid lilled. Mul on sellised, selle nimi on skewer, eesti keeles mingiskune pulk. Kui sa leiad mine pulga, siis siia võid sellega liimida pulga külge. Ja selleks võtame natukest täpselt seda sama värvi materjali, mis sa juba enne kasutasid. Näed siia. Liimi peale. Nii, seda sama värvi. Kõigepealt paned enda lille. Siis lille taha ka veidike liim. Liim, pulk. Ja nüüd peale sama värvi see paperit. Nii, et on siin üle. Üle lille, üle pulga. Ja loodame, et see jääb siia kinni. Nüüd peab lihtsalt ootama, kuni see jääb siia kinni. Nüüd ma ei saa teile näidata seda valmistööd, aga ma võin näidata nii. On selline pulk ja võite selle pulga lõigata lühemaks, kuidas soovite, ja panna need rukkililled vaasi Eesti sünnipäeval 24. veebruar. Ma loodan, et te tähistate ja saadate mulle ka pildid nendest ilusatest rukkililledest, mille te olete ise teinud. Ilusat Eesti Vabariigi aastapäeva. Kohtumiseni!